Ярды тывану мырзем, пирин гелес. Эх, юрым яны рагыларым, сирин тебелере васкать. Палах пужалы бамар, шыне жул заламебе. Утрымыр, чупрымыр, сеседи лаймарымыр, шыне жул гардишне дешитсе гильдемыр. Чынахта, чудалык вишлене май кашнех, хыйн ишхилне падемлетме, хак помадырыжать. И бирде шаг ишрень пырынзай улармар. Хамырын кыларымын, шидине визембе палаштарар. Туза ертерне эш пущине таянза. Юнош сене дюрлетсе, шидес шула телевзем паларцах варар. Ну мынех, вахыда сая ярармар. Кайрамар. Тинь жураны пепке де тюрек чукмадыдын маштеші халықра. Пиринкаларымда шүрхи хуналбегех шап шамрықа. Майбен ураланат, туптанат, куянланат. Шак кіске дапхырда эх юрым яныракаларымын пулдарылы вушканя пилек тұрыға житсе гурджа. Тарават мургаш ень, ыдарайми епреш тарыхе, тілінмеле чымбіргулы, ошпилле тыва ень, тада пулдарылы едірне тарыхе, кыларымын чын-джын пионерізем пузададыш. Шабахта передачын сопки мургаша ыненчі москагасы ялдарыхе пузададыдезен енышмас пырбулі. Прем же герди муклашказыр пулмастеші, шабахта преди умбек каласкельмеш. Москагасызен щелгу шпек тапса дыраган пулдарылы ебе правурлых не булах, сивиде ебе забачанда акта чырмав булмаре. Кудырыхра пурынаганзем алу салар маханых манжал, пуру шреди эльгрещи, культуры эшхильне адаландармада вахутни жидерещи. Аслы зенеде, аджабы жанада, тивишлік анова тухны зенеде, пуру неде хабыла заяжынать, Галины Голуби верте бураган культуры журде. Шапшамры кубысшы Радимир Семенов ерте бұраган шужым халық фольклор ансамбле, Софья Ершова ергелене шурапа халық пылдарылығын ұшкіне, Надежда Кондукторова кубысшы пұжарзаяна Азамат Аджабыча ұшкіне, шамрык музыкант тень ұшкіне, халық пылдарылығын чын-джын ағақ мерденізем. Хызен елізене ұпраза, шамры ғырыва врен сеху вармадыражащы візем. Шамрык сенже пуласлық. Радимир Семенов та хыне шанзабаны яваплыға лайығыланады. Тыван дырығынде культура вренде үшкілме адаландарады бұл. Фольклорне адаландарның жән пағи мүн бұржы. Шобырланзе мүн ажаранақ, халықын юрры таршыне, елы юргене озағыз забырашы, она хизеплеме вренеші. Шагыры же республикан тірлікі дезі зенже тұтса бұрашы. Анжақта епреш тарыхінде, шагы же пызық темлі хуырны сезінет. Епреш тарыхе пирін пылдарылығы үшкіне мұнашылы вырманзені дамне чымдарды. Енде жымырзен бере епрешіре ұшысы вұшы этнография музейінде күтсе елдеш. Тілінмелі үйлемі тавралық ра тіплені, епрештене хызен фольклорен хыйне еверліхне ұпразағы варма майбаны. Паэнхи гунда халық пылдарылықне ламран лама күжар забырашы өзем. Фольклора пызық тимлі ғойрашы районда. Тады жақ халық пылдарылығын фестивалі зене ертерейші. Шобақшат нашқал фестивалі шерме кезде житне ұшқын зен, осталы ебе палашырмы рибер. Курамалдан алшафт фольклор ұшқыны, чеваш тележін женкізе житне Эревет халық фольклор ансамблі, юрдюжи Александр Федулов, епрешли ветеран зен хоре юрдюжи Михаил Бархонов, кілімгасынчи шамрық специалист Александр Басманцев верте бұраган шынғырма тада хевелби аджабыдя фольклор ұшқыны зен, пірлі ғұрзақ чүн дүрене түткін лариш. Ансамбле чем бірде аван білеші.
Çak poldarol huşka nizer çember dırıgınca pır savınışlı iş puş da irtmiş. Şebiş çıvaşırıgı beş randaragan savık yürügevi pirinçilgene nikşan ilkmen şinzene de tıtkınlar. Çak ansambl beş yıvıxrağ palajas tülebi pirin poldarol huşka ne kür jodarı gajitse gildi. Енде жүмірзем шәудері тараватқы мұлба кітсе елдішпіре. Чувашсен үрі еліпе, шығырды варба зайларыш. Эревет ансамбіл үртіне өмірін сағырғын мұшылызен жехні кісілене. Анжақты самана үртіне жем чилай ұлжыну чытса әртеріне. Шабақта саланза ғайман. Паан жүгінді хастар адаланар. Күлішіре Станислав Толстов композитор түбі шәудері пызық. Юлашки шузенде шабах вол ерце бұрат эревет ансамбіле. Хой падыр елдіргенде шуралза есіне бүлінде, шыба айтны беші, хой бұрнышне чем бір тарығы беші ғындарны бұл. Туре жылында шағында шерзаджы бұл, мана күнда шағында келсе, әшілеме дезе. Чамаш қалағы зене савандар дері бүлінде. Мәжінде сен күнда берін тұван земден ұмай бұрнашы, чем бір облы жынде. Қала бір хамыр банжи, хамыр бұрны жері шәне құлара да, тада ұты ял зенжі де, район зенжі де, берін хамыр чаваш шенізден күнда пейде, табан зен ұмай бұрнашы. Бала ебір чаваш сенбе күнда тажы шығын сай әшілет бір. Мұжыребе Верония Толстова бағы зен, халық пұлдарылық не, чаваш енрен аякра да адаландар астезе дұражашы. Візен кенше түзі кезебегі намар, үрі төсілік пұлмады дейвіш. Дарыхне шомылынақ чываш халығын культурине адаландыраган зен сопки деме бұлад. Шак тавралық пирін халығым ран нумай-нумай пұлдарылық шинны парнелене. Талантлы кевежезем, юрышсем, артисембе режиссерзем. Вұртынлықне туррыгын абілет пулі, анчақта тывай зен икселмей пұлдарылығы бе тавлажаймын. Кашни ялдарығын жедені бегех фольклор ұшқын ешлет. Тывай дарыхінде югерникаларыма иги байран ергелерімір. Тывай салынжи тывай ен юрушку небе, ердюжи Наталья Иванова. Ишпушири шандик фольклорушку небе, ердюжизем Валерий Шакартов Павера Абыржина. Елена Матросова ерце бураган тормош халых фольклорушку небе. Ольга Сергеева ергеленя тушкильди сурбан фольклорушку небе. Тада твари музыку шкулинде варенеген зембе палаштарды мартире. Ана тенчі чываш сен пылдарылы хебе палашсан, вир ялдары генжен ехрау житрі. Едернезем хабыл лазақ кадеші икен. Сурские зори кану базы негізі жінде ергелене тіл бұлыва районды чи хастар ұшқын зем бұғындеш. Шемер чешки, шемер чешки, үтладайыз чибершке. Сатри шопчок, саганчон кона юрлачке.
Шамшон кона. Булавар районды чиха старушкан зем пугундеш. Хизепле Аркадий Павлович Айдак пужарзаяны вирьял халых ансамбле, ердюжи Лев Иванов, выла фольклорушкане, перешерланды сырьень халых фольклорушкане, ердюжи Юлия Еремкина, едернери щелгуш халых фольклорушкане, ердюжи Николай Александров, кокшумри салам юра ансамбле, ердюжи Александр Шаров, теленмелли бех телендердиш пире. Уйрумах пір жырланда бұрынаған Людмила Моисеева кіслежі сауындарды. Хой шармысра шуралза үсіне бұлінде, едірне дұрықне кача келден, чывашла вренне, кіслебе қалама вренне. Гермедыны чух, пилеш фольклорушка не ща в дерекатнича. Анчахта сиксидухны юврлых сыне была, пирынь ансамбль килей мере. Анчахта нумада вогу дырт мере, Альбина Николаевна красного башихан дымырда. Нумайга термес персирым бада хамрах килет пердерыш. Чынахта нумайда катермерыш. Инже жула кыскетсе, вогу дашылле мезыр, эшер зене парахса, пирынь бада шубашкара гильзе житрыш. Сап салам таваны мырзе. Ну, едерне зем чунах, ахта пулдарадыр жев. Халиче них жанды екелен менчи езер матур бұлнынде. Паян вара, телен мелі бекте телендердер. Шубашка рагензе житр. Альбина Николаевна, тақшы нахышледер езер. Калаза гадардыр хахова рушкан берге. Пилеш фольклор рушкане, пирен игибинде сакырны шулы. Едерне районынде, Черкаси поселенінде, шуралыны дейбірінде. Уна ергелезе раген ұканы. Кивиш Лигану и Адуксасан, Павлова Галина Валерьевна Ергелезиевна. Галина Валерьевна. Ергелегенни Галина Валерьевна. Игивен дешицы мы шел, да, Кивиш Лигану и Адуксасан, да. Кыргуни, ишпемен бе сис мир в выходе цыгане, хелле не варанге. Питун цыхлама бушларым, номер бе халфа, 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 Сыва журальджи, шургоне сыва, бужу икан никеме жинджи бульджи брамеш сыви. Карын варан, ачаба джа жинджень, мажар жинджень, хам журатна, черкасы яле жинджень сыва духре. Имирбек черкасы яле пить, хыт юрат сайбы. Хан хигон жинджень, черкасы яле юрат нибек, конечно, дага и мармайка. Шабы бек шавында юна жар ялда вара пурндым. Сыва, вара шав сыва, хамын сыва, пить келіштер забрахымда. Кузова дебенде юрхузан лайчи деп клип композиторзем урхавызым нымай выл деп пирин жалышын джен черерен деп пылдыл юра деп кувирас шок пылдезе жотлак хамынде вара хамыр шуратны ялданах деп тупсан лайчи деп ара аза илдем музыку учителі берін Краснова Альбина Николаевна ара деп ажызым бе музыка ба іштеч кулдаврен деп Қалашсам қам қадерім, телефон башың ғыравлаза қалашса бұқырымда келіше. Ман егі көплет өнжақын анжақ тұқса да сывадет егі көплет сақалырақ құлатты, кебір көплет ұбас құлатты. Мара жапны кебір көплетіне теш ерінза. Тұват пеликондарақ мана юры қывза бәді телефон бақ, шың ғыравлаза, юрлаза бәді де савыны бе қорландым, құш өлде доқыре. Вара шуре не даха көйш. Деп куюра деп ага дура юрлатсам бит лайыкчы дебинде калеша да шыңгыралы захи бегалашым да деп юрат дегенде халык сам топсасын деп юрламала деп варанге еп тада йот чиркас юрине деп йот шалсам кам юрладыр ге чиркас эсе нех тубас дезе шапла телефон бавара бин батне кебир батне шыңгыралаза халык куштардым марын деп халык куштарын же тыкырын болдым бир пермешкут вара егибенде сакырмыш жолда ага дуинче тұқырын бұштарынды ансамбль бе варанде пірмеш сені жіне тұқырымыры. Халық башылыме шым омар өтік Альбина Николаевна. Бұринде келде вылық чырлық, ажи бөджи, евірлық іземде сағалмар. Өзіне пұштарма мүлеп бұлдар адыр іздер жәнбек.
пирин халх мельяганула, пиди камула, пиди ищень халх. Витечицы дизисын, вылекси не де брахаш, юратны не де манзагаяши гилеши, камул бажуреши. Шамбанайна хзем камулла берги, бирин вежек ищем нюрелинзек курашинде. Ну, маттурзем, пулдарадыр. Кожал гейшу, сирвали, пиди тухушла десяхай, изир кожал эпельны дырык, расшири, халық бұлдарылы құш күнезен энциклопедия не кірзі үліні жаплайы. Қаласағы дардырға мүлі бұлзы дұқры жәнбек, хизебе, тивішне. Ну, мүлі, бұны мұшылдай бұр, бұрай тұқыр мұшылдан әрін вет Мұскаға ғазе келдімір. Мұскаға ғазе келдімір, пире пиде лайық кетсе елдіш, лайық күсті партиза келдімір ебұрында. Мүлі мұшылырын езе келдімір. Қарен, бұрынде ғазел құрас келетші Питере ярзабачиш пире приглашенде вара кармари буржавында онда да ибрлай выступать туза гилдемир ябрунда прием шурун ба гилдемир вот чуваш сене юра даще вырсем пира кашны нежем бектешти ца бугаш шавр за бугаш ташта да бу загурна ташта да телендередер паян пириде саундарадыр були шаплай хаваспах хаваспах курат притере Thank you.
Тебе те предель был учень.